Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ уонна улуус дьаһалтата, тэрилтэлэр, оскуолалар 14-тэн 18-тарыгар диэри саастаах оскуола оҕолорун сайыҥҥы кэмҥэ быстах кэмҥэ үлэлэтиигэ хас да сылын былааннаах үлэни ыыталлар. Күн бүгүн улуус дьаһалтатын бюджетыттан оҕону сайыҥҥы кэмҥэ быстах үлэнэн хааччыйыыга 532 тыһыынча көрүллэн, оскуолаларынан тыырыллыбыт. Барыта 11 тэрилтэни кытта дуогабар түһэрсиллэн, бүгүҥҥү күҥҥэ 70 оҕо үлэнэн хааччыллыбыт. Тыаларынан эмиэ үлэлииллэр, тыа школалара эмиэ биһини кытары дуогабардаһан үлэлииллэр. Ол курдук оттон Малкай школата, Хаҥалас, Антоновка, Чуукаар, Хорула оскуолалар оттон сыл аайыттан бу биһини кытары дуогабардаһан үлэлэһэллэр. Дьарыктаах буолуу киин нөҥүө биирдии оҕоҕо көрүллэр пособие кээмэйэ 4 тыһыынча мэһэк 32 солкуобай бүөһүн харчыга тэҥнээх. Маны сэргэ, таабыл быһыытынан дуогабардаспыт тэрилтэ оҕолорго хамнас төлүүр. Холобура, общепит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дьарыктаах буолуу киинин кытта бэһис сылларын маннык дуогабардаһан, оҕолору сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыйаллар. Икки оҕо манна үлэлиир. Сарсыарда аҕыска кэлэн завтрактарын бэлэмнииллэр, обедтарын бэлэмнииллэр уонна полдник бэлэмнииллэр. Оҕолорго сүрдээх көмөлтө, үлэҕэ үөрэнэргэ үөрэтэр үчүгэй программа дии саныыбын. Ньурба куорат дьаһалтата дьарыктаах буолуу киинин кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, волонтерство үлэтин сөргүппүт. Быйыл үс сезонунан биирдии сезоҥҥа уонну оҕону хабан үлэлэтэ сылдьаллар. Манна оҕолор күҥҥэ 2-3 чаас устата куорат болуоссатыгар үүнэриллибит сибэккилэргэ уу куталлар, паарканан уонна араас общественнай сирдэринэн сылдьан бөх хомуйаллар. Биһиэхэ бастакы сезоҥҥа буллаҕына основной үлэлииллэрэ диэн хэбиккэ уу куталлар. Бастаан олордубуттара, онтон хэбиккэ уу куттулар, уонна бөх хомуйаллар. Бу быйыл хаҥа үлэлээтим. Ол иннинэ маннык үлэҕэ отто билбэт этим. Көрөөччүм эрэ ыһыахтарга сылдьан үлэ волонтер диэн дьоннор таҥастаатылар. Ону отто кэпсээччилэр типа хаһалаллар ниин. Ону туухуналларын. Ону истээччим. Онтон оккунаайаччым. Быһылга WhatsApp көрбүттэр, тарҕаппыттара ванна үлэлии кэлээтиин диэн онно кэлбитим. Мин волонтерга бастакы үлэлээтим. Аны буоллаатын оҕолор кытта билистэҕим дии. Үчүгэй это барыта тохтотох претензия суох барыта үчүгэй. Уонна атаныс сылга эмиэ хаданнаҕына эмиэ волонтердор буола. Улуус үрдүнэн барыта холбоон 105 оҕо бу сайыҥҥы кэмҥэ быстах кэмнээх үлэҕэ общепикка, волонтерга, лааҕырга баһаатайынан оҕуруо түүнээйи көрүүтүгэр территорияны ыраастааһыҥҥа үлэлиэхтэрэ. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.